Всього у 2012-му планують організувати оздоровлення 9370 дітей. Більше половини з них вже встигли відпочити за червень. На це витратили 187 тисяч гривень. На питание детей в пришкольных лагерях 74 868 тысяч, что составляет 81% от выделенных средств. На приобретение путевок для детей льготной категории 112 170 и 4 гривны, 52% от выделенных средств на оздоровление, что позволило приобрести 5 путевок в елочку на сумму 17 тысяч, 7 путевок в южный на сумму 26 327 и 30 путевок в детские учреждения оздоровления лучистый на сумму 68 843,4 гривны. В этом году за помощью организации «Спорт для всех» дети отдыхали активнее. Они брали участь в спортивных соревнованиях, квестах, малювали на асфальте. До таборів ходило більше 2500 юних краснолучан. Со 2 июля и с 10 июля дополнительно организованы еще 2 пришкольных лагеря. Это во 20-й школе и в ВВК-2, где будет оздоровлена остальная категория детей льготной, вернее, остальные дети льготной категории на сумму, которая предусмотрена бюджетными средствами с городского бюджета. Цього року вихованці пришкільних таборів мали знижку 70% для походу в кінотеатр та за меншу плату їхали в басейн, а діти-пільговики безкоштовно плавали. Підприємці та міські депутати попіклувалися про відпочинок краснолучан в таборі «Южний». Вони вже придбали 23 путівки. 527 дітей за рахунок державного та обласного бюджетів оздоровлюються в Лучистому та Йолочки. 15 юних краснолучан відпочинуть в «Артеку», 10 – в «Молодій гвардії», 38 – в «Незабудці». Старші трудилися. Учні та студенти профтехзакладів за гроші прибирали паркові зони. Олена Харій, Катерина Севастьянова та Наталія Шевченко. Новини телекомпанія «Луч».